Hai, rimchaksoa sakantikon, ia angni gitalgipa videona. Dakemina chinga da·alde meba Balpakram re·baa, mija town-o chinga sokbaachim, dakemina da·o chinga pungni ia mebako nianggen, biaprangko nianggen, dakemina ian main gate, Balpakram main gate, na·simang nisoatenga. Dakemina chinga neng·jok, le walo sokbaa. Indiba da·o chinga pringni chakatemina video ka·e ra·atenga. Na·simang videoko namnikgenchim ong·ode, videoko bon·e niangbo. Chinga joljol ka·e mesokengna. Aro namjaoba. Balpakram sokbaaha, chinga da·o. Na·simang videoko namnikgenchim ong·ode mo, subscribe ka·e, like ka·e, share ka·e dakchakatpachina. Iani biaprangko joljol na·simang nisoatgen mo. Ia an·sengan dakpile, neng·an dakgipan dakpile nibo. Chinga gita chel·a re·bajok mo, re·bajok. Oh, ia. An·sengan dakpile. Biaprangde kangkade an·seng dakjok, ia. Guera Ronggal. Ian Guera Ronggal sokjok. Ia, gimikan ka·tongenga, ian chingni group. Chingni group changgipa. Ia, group penga. Guera Ronggal mo, ian. Ian chingni group-ni. Ia. Biaprangko na·simang name dake mesokatenga. Joljol na·simang nirimaibo. Dakpile an·seng. Badika an·sengkuna nokcha ina sikkuja nang. Ayo. Nama nama bea. Mande bang·a, ian skanggipa ian chingni group. Chinga gari ge·sa re·baa sak 20. Mande bang·a dakpile. Sujok neng·ba neng·engjok deo chinga. Dakoba chinga re·akon re·kuenga, re·akon re·kuenga. Chidimak. Nimarangni misal cha·na skang, misal cha·na skang auram biap. Ian mo ian chi nibo ian. Woi, iya, iya. Chidimak. Iya, baca ya. Ian mimang misal cha·ram ong·a. Ian bumo. Mimang misal cha·ram ong·a. Mimang misal cha·ong·a. Ian mimangrang misal cha·ong·a. Sakgni. Da·ode nibo ian a·kong chiring. Da·ode nibo. Chitip chanani agate, bari chani. Bang·ade ka·jajok, maina ba phone chakpilna bet nang·hajok. Tangsek dakpile nibo. Nikoatana. Ai, ua nikatgipan Khasi Hills ong·engjok ian. Khasi Hills border mo. Iuna ua nibo. Ma a·brikode, mar, mar, mar. Sian dakpile nibo. Atcham Dalaram. Mobile 11 ong·jok. Ian Guera Rongjalsingma. Rongjalsingma. Rongjalsing ya siapa? Anu. Guerani wakranggipa mo. Siamo ai baru ni kun kuat mungkin ya, ba? Wah. Ramia ga·sujok mo. Ian Gitingni sonti. Wah, ian mesokbatenga. Uan ong·naba krabebea. Uan ro·ong totbri dongako nikna gita man·enga. Ian namen nirangba mo. Ya. Ong·nade krade kra mo. Gitingni sonti nokna. Bolak Matchu Karam. Bolak Matchu Karam. Ini bol sijok ine aganenga, ini bol donggipa. Ringamo. Iarangba boldak dongai dongkuenga, iarang boldak dongai dongkuenga. Indiba iarang dongjajok to ja·man sakgipin aganenga mo. Inon matchurangko ia boldakko kae donaming ine aganenga, indakemna ong·nade kra, krade. Indakemna mo. Ian matchu boldak karamna. Ine boldak dongjajok ine aganenga. Oe. Me·mang anti cha·ram biap ong·a mo. Iarangon me·mang anti cha·ani aganenga, ia biap mesokbatenga. Me·mang anti cha·ram. Bidi ka·enga. Manderang bidi ka·enga. Iano ia apalata dakgipon. Me·mangrang anti cha·ani agana. Skang atchu ambirang dake bebeba ra·ba. Haida ong·naba dongakon. Darangba ikode kit kit agana man·ja mo. Oe. Bandini jal·ang. Bandini jal·ang mo, indakemna na·simangna mesokatgen, bidikoba niangbo. Ian mesokatenga mo. Ian. Ia chiringko dolong ka·chimara mo, ian bandini jal·ang ine gimin mingana. Amo, ian ibo nikenga, ian gop, ian gop. Gop kate anga mesokatjajok ong·ko nangemina. Ine na·simangna kosako donge mesokatjajok mo. Iakon dolong mingana, bandini dolong mo. Bandini jal·ang. Ian, iasan mo da·alni videode. Niarabo, videoko matchot. Mai dakani. Na·songni. Nongma, juya. Dal·jok dakle. Pongma gadi tokeni ong·ana ia. Ra gadi nakbara? Ka·soma? Chicken donga. Ish.